Tonalte, tonalte, buenos días. Ipan ni tlamahuisoli, ipan ni tlamahuisoli, en este video, tiquixmatise tlapoalistli. Vamos a conocer sobre los números, ¿vale? Tlapoalistli, números. Axtleno, 0, se, 1, ome, 2, eyi, 3, nahui, 4, macuili, 5. ¿Vale? Ame muatzantzejo, axtui. Axtleno, se, ome, eyi, nahui, macuili. Tiuinice. Chicuase, chicome, chicueyi, chicnahui, matlactli. ¿Vale? Matlactli, 10. Macuili, macuili, matlactli, 10. San Pedro, axtleno, se, ome, eyi, nahui, macuili, chicuase, chicome, chicueyi, chicnahui, matlactli. ¿Cuál? Ama, matlactli huan, tlen yohui. ¿Cuál? Matlactli huan, se. Matlactli huan, ome. Matlactli huan, eyi. Matlactli huan, nahui. Matlactli, digo, caxtoli, caxtoli. ¿Vale? 15. Está pidiendo otra vez. Matlactli, 10. Matlactli huan, se, 11. Matlactli huan, ome, 12. Matlactli huan, eyi, 13. Matlactli huan, nahui, 14. Caxtoli, caxtoli, 15. ¿Cuál? Caxtoli. Caxtoli huan, se, 16. Caxtoli huan, ome, 17. Caxtoli huan, eyi, 18. Caxtoli huan, nahui, 19. Sempohuali, sempohuali, 20. ¿Cuál? ¿Cuáltito? Ama ticuase de axtleno hasta matlactli. ¿Cuáltito? Nochime. Axtleno, se, ome, eyi, nahui, macuili, chicuase, chicome, chicueyi, chicnahui, matlactli. ¿Cuál? Del 1 al 10. ¿Cuál? Bueno, del 0. Axtleno, 0 axtleno. Se, 1. Ome, 2. Eyi, 3. Nahui, 4. Macuili, 5. Chicuase, 6. Chicome, 7. Chicueyi, 8. Chicnahui, 9. Matlactli, 10. Matlactli huan se, 11. Matlactli huan ome, 12. Matlactli huan eyi, 13. Matlactli huan nahui, 14. Caxtoli, 15. Caxtoli huan se, 16. Caxtoli huan ome, 17. Caxtoli huan eyi, 18. Caxtoli huan nahui, 19. Sempohuali, ¿vale? Sempohuali. Y para seguir del 20 al 30 o al 29, solo se repite se, ome, eyi, nahui, macuili, chicuase, chicome, chicueyi, chicnahui, chicnahui, hasta el 9, diciendo sempohuali huan se, sempohuali huan ome, sempohuali huan eyi, sempohuali huan nahui, sempohuali huan macuili, sempohuali huan chicuase, sempohuali huan chicome, sempohuali huan chicueyi, sempohuali huan chicnahui, ome caxtoli, ome caxtoli, ome, o sempohuali huan matlactli, para decir 30. Pero bueno, ahorita hasta el 20, ¿vale? Zapayno, de 0 al 20. Y náhuatl. Axtleno, se, ome, eyi, nahui, macuili, chicuase, chicome, chicueyi, chicnahui, matlactli. Matlactli huan se, matlactli huan ome, matlactli huan eyi, matlactli huan nahui, caxtoli. Caxtoli huan se, caxtoli huan ome, caxtoli huan eyi, caxtoli huan nahui, sempohuali. ¿Cuál? Bueno, en Alpia, tlapohualistli. Ahora, tlapohualistli, las cuentas, los números. Huaspia, axtleno, se, ome, eyi, nahui, macuili, Chicuase, chicome, chicueyi, chicnahui, matlactli, matlactli huan se, matlactli huan ome, matlactli huan eyi, matlactli huan nahui, caxtoli, caxtoli huan se, caxtoli huan ome, caxtoli huan eyi, caxtoli huan nahui, sempohuali. ¿Cuál? Como recuerden que el náhuatl tiene muchas variantes, hay más de 20 variantes del náhuatl y que se habla en diferentes estados, en diferentes regiones, varía también. Hay tonos con TL y otros con T, nada más. Entonces, por ejemplo, en el número del 15 al 19 es una variación. En la otra cuenta, en la otra forma, que también es correcta, que también lo uso, es seguir del 1 al 9, repitiendo lo mismo. Por ejemplo, para decir 11 es matlactli huan se, matlactli huan ome 12, matlactli huan eyi 13, matlactli huan nahui 14, y para 15 es matlactli huan macuili 15, matlactli huan chicuase 16, matlactli huan chicome 17, matlactli huan chicueyi 19, digo 18, perdón, matlactli huan chicnahui 19, y sempohuali 20. Y para decir 21 al 30, como les comenté, se sigue lo mismo, la misma regla. Entonces tú repites sempohuali huan se 21, sempohuali huan ome 22, sempohuali huan eyi 23, sempohuali huan nahui 24, sempohuali huan macuili 25, sempohuali huan chicuase 26, sempohuali huan chicome 27, sempohuali huan chicueyi 28, sempohuali huan chicnahui 29, sempohuali huan matlactli, sempohuali huan matlactli, 20 más 10, 30. O la otra forma es duplicar el caxtoli. Solo le pones ome, ome caxtoli, y ya estás diciendo 30, es 15 por 2. Ome caxtoli, pegado, se pronuncia así, pegado. Ome caxtoli. Ome caxtoli, 30. ¿Huele? Ximomachtimiac, huan temuita ipan se mahuisoli, xiejeko, huan teomelahua, niua, temuita tlaxcali.